Mo swet zot tou, bann partizan PMSD ki finn vini de 20 sirkonskripsion Lil Moris, mo swet zot tou enn gran bienveni dan lafami. Se enn plezir akey zot. E nou tou inn vini isi parski nou anvi ekoute ki PMSD ena pou dir lor laktialite, kot lavenir pe amenn nou e kot lavenir Parti Moris. Mintnan, mo kontan osi, nou ena Lil miting 1er Me. Parski azordi, pena plis briani. Azordi, pena lamer apre. Tou seki vini la azordi, zot inn vini pou reynion lagrann fami di PMSD. E mo remersie zot pou zot soutien, parski san zot, nou pa la. E kouma Rosanne finn dir, kouma dokter finn dir, get ou vwazin, vwazinn, get li enn kou. Tou Lil Moris antie, li la azordi. Pa me PMSD dan enn sel seksion lapopilasion, non. Me PMSD dan Lil Moris tou antie. Lil Moris avan tou. Le Morisien avan tou. E sak kominote dan Lil Moris, sak kiltir dan Lil Moris, li retrouv li dan PMSD. PMSD, depi letan, finn touzour krwar, sinserman, onetman, ki sa pei la nek pou reisi kan tou manm Lil Moris, tou kominote Lil Moris, sakenn amenn so kontribision, sakenn amenn so savwar-fer, sakenn amenn so lintelizans, sakenn amenn so lafors pou nou konstrir Lil Moris. Nou pa inn deranz zot azordi pou fer lang de bwa, pou fer ipokrit, pou koz ninport. Nou pa'nn fer sa azordi. Si nou vini azordi, se pou koz zot laverite, kouma nou abitie fer. Pou koz enn koze vre, pou koz enn koze ki bizin koze, pou koz enn koze ki ou bizin tande. Ranpli ar deba azordi, ou ekout radio, ou ekout zournal, ou get zournal. Ranpli ar koze azordi, ranpli ar deba. Ki kontribision PMSD dan sa pei la? Ki kontribision nou kreasion, nou nasion? Premierman, PMSD, Parti Morisien Sosial Demokrat. Ki ete sa sosial demokrat la? Nou demann nou, ki ete sa sosial demokrat la? Nou pa sosialis, nou pa kominis, nou pa ladrwat nonpli, nou pa Lepem nonpli. Nou lesant de lapolitik. Savedir ki nou fer lapartaz de soz. Nou pa ase stipid pou krwar ki nou kapav kree larises san kapital. Nou pa ase stipid pou krwar ki nou kapav kree laprosperite san sekter prive. Nou krwar ladan, nou fier ladan. Depi lindepandans, nou fer de sort ki dan Moris ena sekter piblik, me ena osi papa sekter prive. Me nou osi konpran, e nou priorite, se le sosial. Nou'nn koz Site Ouvrier, nou'nn koz travayer zone franche, kan ti pe apel sa travayer dan zone soufrans. Nou'nn koz COLA, nou bizin koz COLA. Nou bizin koz 13em mwa. Tou Morisien azordi kontan vre pa vre, desam? Magazin travay, oker travay, restoran travay. Me kisannla finn donn nou 13em mwa dan pei la? Sinon PMSD. Kisannla donn nou cost of living allowance ki finn amenn ogmantasion toulezan? Sinon PMSD. Kamarad Jack Pangloss par la, limem ti amenn kes lakour. PMSD so kontribision, li indeniab. 25 000 lakaz CSA, 100 000 dimoun. E nou gagn plezir, nou gagn loner, nou gagn lasans gagn Rama Valayden, minis PMSD lazistis, minis PMSD Attorney General, ki'nn amenn lalwa ki personn pa ti kapav amene avan, pou fer de sort ki sa 25 000 fami la, zot vinn propriyeter zot lakaz. Propriyeter zot lakaz, papa. Napli bizin ekrir CSA demann permision. Napli bizin gagn onte al pey ti lwaye CSA toulezan. Napli gagn menas sezi. Nou propriyeter nou lakaz. 25 000 dimoun, ala enn par mwa. Sa, se PMSD. Sol Kerzner finn zwenn dan lavion, amenn dan Moris, fer bann pli gran lotel dimond a Lil Moris. E an 1983, kan pei dan bez, kan pei azenou, ninport ki indistriel pou dir ou, Gaëtan Duval pran so valiz, fer letour dimond, Taiwan, la kot tou le li ale, Lamerik, Lafrans, li amenn investiser isi pou ki nou kapav gagn travay, pou nou kapav gagn bouse manze, pou nou pa mor de fin dan sa pei. E zone franche finn devlope ziska 90 000 dimoun ti pe anplwaye a Lil Moris. Me ena plis ki sa, le drwa a la doub nasionalite, kisannla napa pou rapel ki ti pe met Morisien, vre Morisien, trap zot, met zot dan avion, deporte, parski zot inn gagn lerer emigre, letan retourn Moris, perdi nasionalite. Ti enn laverite sa. Me an 95, nou remet drwa a nasionalite, doub nasionalite, e depi sa lepok la, napena okenn deportasion Morisien depi dan Lil Moris. Lapenn de mor, vous autres. Ou dakor res dan enn pei barbar, sirtou ek lazistis kouma ena, pou vini ou fer lerer, kapav ou inosan, kapav si, sot ou likou, dan Lil Moris dan 2014. PMSD, ki inn aboli lapenn de mor, nou fier, nou inn aboli lapenn de mor. Nou fier, nou pa enn pei barbar, nou fier, nou rezwenn le gran pei. E azordi mem Lamerik pe rod, mem bann Leta Amerikin pe trouve ki manier touy enn dimoun, li pa fer loner enn pei sa. Nou bliye osi kitfwa ki ti ena, ki ti tir sibsid lor sibvansion lor diri lafarinn. Nou ti bliye, azordi nou ena li, 1 miliar roupi sibvansion diri, lafarinn, gaz. Pou bann pli mizer sa, pou ki nou kapav omwin ranpli nou vant. Ti tir sibvansion lor diri lafarinn. PMSD an 95, ki fer remet sibvansion an so akor de koalision, li fer remet sibvansion, sibsid lor diri lafarinn. Azordi, tan lane apre, li ankor la, sa sibvansion. Enn dernie zafer mo pou dir, parski ena enn lalis nek. Mo ena enn kamarad ki apel José Bayaram. Li ti aste de bisiklet pou so zanfan, pou Lanwel. Apre, enn zistwar vre, hein. Apre, li perdi travay, li ek so madam ti pe travay Semic. Li perdi so travay. Li dwa al purchase so sa bann bisiklet la. Sa lepok la, ou dwa, lapolis trape, ferme sa. Ou dwa, ou ena enn det al purchase, ou ena enn det leasing, ou ena enn det labank, amenn ou lakour, ou pa resi peye, ou trape, ou ferme. Trap malerez José Bayaram, per de fami, amenn li, ferm li dan prizon. Li pa kapav tini, li pa enn kriminel, li pa kapav tini. Li met pandi akoz li dwa lor de bisiklet pou so bann zanfan. Kan sa zistwar la finn arive, Jacques Pangloss ek mwa, nou deside pa kapav kontigne. E kan nou dan gouvernman apre, nou pas lalwa pou ki zame pli napa ferm dimoun selman parski li ena enn det dan sa pei la. Ou ena enn det, kapav sezi, ou sezi bisiklet, mo donn garanti mo loto, ou sezi mo loto. Me pa sezi mo laliberte. Pa existe dan lot pei, me ti existe dan Moris, ti existe. Samem mo dir, avek tou imilite, avek tou le respe pou nou bann partner, rezilta lor rezilta finn nou slogan depi nef bann ane mintnan. E li pou reste nou slogan. Sirtou nil, personn pa kapav met an dout kontribision, patriotism, lintegrite, lonette nou bann gran tribin. Vinn depi Jules Koenig, desann mem Gaëtan Duval e tou bann ansien lider PMSD. Pa kapav met nou kontribision an dout. Nou finn ede, kifer ou trouv nou partisipe osi plennman dan deba lor konstitision? Mo ti kapav res trankil. Mo ena enn pos minis, mo ena enn vis-premie minis, mo ena enn gro loto pe atann mwa deor, mo pe parti mardi. Me ki mo kas mo latet, frero? Mo resi ale koumsa. Me mo pa gagn drwa antan ki lider PMSD. Mo pa gagn drwa antan ki enn lider enn parti ki finn batir sa konstitision Lil Moris la. Mo pa gagn drwa pa fer PMSD donn tou so parol ladan, tou so lavwa ladan. Explik ou kot li bon, kot li pa bon, kot danze ete e kot nou bizin fer atansion. E mo dir ou enn zafer fran, bes tou sa sistem inn grandman servi sa pei la. Linn grandman servi pou asire ki nou dan parlman ena tou ladiversite kiltirel ki neseser. Linn grandman servi pou ki tan pase dan lopozision an 60, finn gagn lopozision dan sa pei la. Li finn ed pou gagn nou diversite. E nou trouv dan bes tou sa sistem enn mezir rasis. Li pa, pou mwa, enn mezir rasis. Lekontrer, pou mwa, se enn mezir kont le rasism, enn proteksion kont le rasism, e non pa enn rasism. Mintnan, bien sir, linn bien servi nou pei. Nou dispoze, nou dan PMSD, vote pou nou sanz li. Nou trouv enn meyer sistem, nou dakor, nou fer li. Me selman si ena enn meyer sistem. Bann dimoun ki ekrir konstitision, pa bann dimoun bet sa, hein? Bann gran dimoun, Chatram Ramgoolam, Bissoondoyal, Gaëtan Duval, Jules Koenig. Ou krwar zot pa'nn reflesi ki nou pei bizin? Ou krwar zot pa ti kone ki nou pei bizin? Ou krwar zot pa kone ki a Moris, ki nou tou minorite dan sa pei la, nou tou bann dimoun vini dayer, ki pei la pa plis pou enn ni plis pou lot, ki pou ena gran kominote, tou kominote, tou kominote ena drwa viv bien, viv dan lape, viv dan lasekirite, viv dan larmoni e partisip dan laprosperite. E Lil Moris, depi 72, nou fer resansman. Nou fer resansman lor baz relizion. Nou demann 1 200 000 dimoun ki zot relizion. E zot reponn li zantiman, personn pa ti mem remarke, tou dimoun preske bliye ki nou demande. Ena zis 1200 dimoun ki refiz donn zot relizion. Tou leres Morisien, 1 199 000 dimoun finn donn zot relizion san okenn problem. Kifer tou bann gran pei dimond, kifer tou bann demokrasi fer resansman lor baz relizion, lor baz kominote, kifer? Pa pou zot fer mizer zot minorite, non. Pa krwar sa. Langleter pa fer sa. Lanouvel Zeland pa fer sa. Lafrik Disid pa fer sa. Personn pa fer sa. Zot fer pou zot kone okontrer, eski nou politik pe mars bien? Pou zot kone okontrer, eski tou dimoun pe integre? Pou zot kone okontrer, eski dan lanplwa, tou dimoun pe profite? Eski dan servis sivil, tou dimoun pe profite? Eski dan biznes, tou dimoun pe profite? Eski dan lapolis, tou dimoun pe profite? Eski dan kriminel, ena plis ki enn lot? Nou servi sa bann informasion la pou gid politik gouvernmantal pou ed tou dimoun. Ena pei, zot al fer gran, gran, gran zefor pou zot kone vreman ki sitiasion zot minorite. Pa parski zot rod fer mizer, lekontrer, parski se bann gran pei demokratik, e pou zot se enn loner, se enn plezir, se enn fierte ki tou dimoun prosper e profit di devlopman. Sa ki nou fer resansman. E resansman inn fer Moris. E donk, si nou tir Best Loser, nou tir li selman si ena meyer sistem. E nou dakor pou tir li. De kondision. Enn, 10%, non. 10% se enn pa an aryer pou lademokrasi. Dayer, preske tou parti politik dakor lor la. Ena ki fer sanblan dakor, me tou dakor lor la. Ki 10% preske, li tro for. Li pou tie ladiversite kiltirel ki mo ti mansionn zot taler la. Li pou tie ladiversite dan parlman. Kifer Misie Guimbeau pa gagn drwa vinn dan parlman? Li donn so lide. Kifer Misie Selmi, apre tou seki inn dir lor FSM, kifer li pa vinn gagn drwa donn pwennvi so partizan dan parlman? Li pa donn sa dan lari. Mintnan, kan nou pran 10%, ki lexanp nou swiv? Nou pe swiv lexanp gran pei? Non. Nou pe swiv lexanp Sesel. Sesel ena enn ti popilasion, sipa 50 000 dimoun, enn tigit plis. Mo kapav konpran ki ou met 5%, sa fer 2500 dimoun. Me isi Moris, 1 300 000 dimoun, papa. Tirki met 10%, Ou kapav demann Sesel e Tirki. Se bann exanp demokrasi ki Moris bizin swiv. Lafrans konbien? Kisannla kone? Lafrans, 5 poursan. Lalmagn, mwins ki 5 poursan. Lizrael, mwins ki 5 poursan. Lafrik di Sid, mwins ki 5 poursan. Tou bann pei omond, zot maximum proporsionel, se 5 poursan, apar enn de nou pa le swiv. Pou sa rezon la, ki mo dir ou fermeman, ki mo dir ou fermeman, si ou anvi protez ladiversite kiltirel o parlman, si ou anvi protez diversite politik, si ou anvi donn sans tou dimoun gagn so lavwa, 5 poursan maximum pou proporsionel. Mintnan osi, fode pa ki se enn lalis zis de dirizan Lalians ki fer. Non, non, non. Non, non, non. Sak parti bizin soumet so lalis proporsionel. PMSD pou soumet so lalis proporsionel. Travayis va soumet so lalis proporsionel. MSM, MMM, tou dimoun soumet. Ler lor labar 5 poursan, nou a gete kisannla va rantre, kisannla pa va rantre. Sinon, ankor enn fwa, ou donn loportinite bann lobi, ou donn loportinite bann exe ki nou pa bizin dan nou pei. Donk, vwala de kondision ki nou ena, ki toutafe rezonab e ki toutafe pratik. Biensir, pou nou kapav fer sa segon lalis la, pou nou kapav fer sa lot proporsionel kot sakenn met so lalis la, sak dimoun pou bizin vot enn fwa pou so kandida e enn lot fwa pou so parti, koumsa papa nou a kone enn fwa pou tout ki lafors parti ete dan Lil Moris. Se matin, dan radio, finn pran enn pwin konstitisionel ki petet ou bizin al dan enn referandom tout fason avan ki ou kapav amenn sa sanzman la dan konstitision. Zak Pangloss, enn gran avoka, ena enn ta lezis mo kone dakor ar li, e antouka nou pou swiv sa de pre. Mintnan, bann reform. Fode pa li ariv zis ki manier pou elir depite. Be, on dir la, la, la. Be, nou gagn 12 depite anplis, 12 Mercedes pe roule, 12 saler inn korek, me tou dimoun fini zot bank ranpli. Li pa osi fasil ki sa. Ena dot reform pou fer ki li neseser dan sa pei. Nou soumet sa nou osi. Dan nou memwar ki nou soumet Parti Travayis. Nou soumet. Nou dir koumsa ki nou anvi enn vre egalite de sans. Nou anvi ki Opportunities Commission ki morde, ki morde partou. Pa zis dan sekter piblik, pa zis dan sekter prive, me osi dan sekter piblik, ki tou dimoun kapav gagn sa proteksion legalite la ki nou bizin dan nou pei. E donk sa, sa demann d'enn elarzisman, d'enn elarzisman pouvwar Equal Opportunities Commission, Equal Opportunities Tribunal, pou large tou lapanopli, tou lapanopli bann aktivite, bann travay dan Lil Moris. Nou anvi ki sa vinn realite. Nou anvi ki sa vinn realite, e pou sa fer, nou bizin amann konstitision. Lot zafer, nou kone nou pei inn bien arive. Si linn bien arive, pa par sans sa. Linn bien arive parski nou bann institision de lepok, ankor azordi, nou bann institision finn fer nou oner. Zidisier, lapolis, tou bann institision Moris, dan zot prop fason, inn resi amenn sa pei la kot nou ete. Me azordi, ki nou anvi vremem ki sa pei la konn so trwaziem devlopman ekonomik, ki sa pei la konn vremem mont lamars de pei lepli prosper, lepli ris di mond antie. Pou nou resi fer sa, nou kapav fer li. Lezot pei avan nou pe fer, Singapour finn fer li. Akote nou, Rwanda pe fer li. Ena boukou pei afrikin pe fer bel, bel reform. Me pou nou kapav arive dan sa pei la, nou met li bien dan nou latet ki nou pou ena enn reform institisionel mazer a fer. Mazer! Nou pa kapav get kamarad, get fami, get partizan, get nome isi par laba, par laba. Nou pa kapav fer sa. Nou bizin ena enn gardfou. Nou bizin kapav fer de sort ki kan nou nom kikenn dan enn pozision responsabilite, e la ou trouve Marc inn sorti, enn gran chairman FSC, Financial Services Commission, nou nom li yer. ranplase par enn lot. Asistan Solicitor General, silvouple. Pa'nn get figir, inn get konpetans, Misie Ramlall. Parski vremem, nou bizin get konpetans. Me tou gouvernman, pa dir sa parti gouvernman partikilie, nou fer bien mie ki lezot. Me kanmem, nou bizin protez noumem. Nou bizin kouma Lamerik, ena enn institision sou lakonstitision ki fer enn vetting sak fwa ou nom kikenn. Si ou pe nom li Beach Authority, si ou pe nom li MTPA, oubien si ou pe nom li MRA, oubien si ou pe nom li kot ou le, fode li kapav demontre dan enn fason transparan ki li ena sa konpetans la. Sa, se enn kondision sine qua non pou kontign devlopman e kontign laprosperite dan nou pei. E lor la, mo panse, tou seki mo dir, mo konn lapanse de Navin Ramgoolam, mo konn lapanse di Parti Travayis. Kapav touzour ena presion isi laba, me mo kone ki an verite, zot leker avek nou. Ki ou kapav atann di PMSD? Premierman, ou atann nou dan les jours à venir, ki le PMSD se rajeunisse. Mo pou fer laplas aux jeunes. Masivman fer laplas aux jeunes dan sa parti la. Mo anvi ki zot donn nou zot dinamism. Mo anvi ki zot met zot talan o servis di parti e o servis di pei. Mo anvi ki zot donn nou zot savoir-faire, zot antouziasm. Azordi, PMSD tourn enn nouvel paz de so listwar e mo felisit nou kamarad Nizam Dowlut pou aksepte laprezidans de les jeunes du parti. Lil Moris, ter sakre. Lil Moris avan tou. Vwala slogan PMSD. Me osi, enn Lil Moris pou tous. PMSD pou kontigne evre pou enn Lil Moris pou tous. Nous sommes tous venus d'ailleurs. E nou le ki lasans briye pou tou bann Morisien. Nou pa le monopol. Nou pa le monopol ni dan sekter prive, ni dan le sekter piblik. Nou de, PMSD, nou le donn lapriorite a lefisians. Wi a lefisians. Wi a lintegrite. Wi a lakonpetans dan sakenn nou bann institision, kor paraetatik e azans piblik. Nou anvi ankouraz nou bann indistriel, nou bann indistri a inove, se sa lavenir. Nou anvi osi ankouraz nou bann travayer, parski nou pa kapav bous zorey, ferm lizie. Nou anvi ankouraz osi nou bann travayer a plis de prodiktivite pou zot prop bien, pou bien pei. Nou dir wi a enn bon saler pou sak travayer. Wi a enn bon tretman dign e imin pou sak travayer morisien. Nou dir wi a enn anvironnman sin kot nou kapav viv, sak fami, an sekirite e dan lape. Nou dir wi ke sak fam morisienn, ke sak anfan morisien kapav viv dan le boner, a labri de laviolans e des abus sexuels. Nou dir wi a enn exelan edikasion pou sak anfan morisien, san distinksion. Wi a labolision CPE, ki finn detrir bann lavi 30% bann Morisien a laz de 11 an. Nou donk dir wi o 9 year schooling. Nou dir wi a enn repa so a lekol pou sak zanfan morisien ki finn al lekol vant vid. Nou dir wi osi a enn bon tretman e enn vi dign pou tou nou bann sportif. Nou dir wi a lintegrasion rapid tou bann dimoun pov o sin de lasosiete. Wi a lape sosial e antant ant le kominote. Wi sirtou, bien inportan, a lintegrite e a lonetete dan lavi piblik. E finalman, nou dir li osi, nou dir wi a enn alians avek Travayis, wi, me enn alians ki kontign baze sur le respect mutuel, sur enn program komin, sur enn ideal komin e sir enn vizion komin pou Lil Moris. Nou donk dir wi enn alians baze sir enn dinamik de reform, enn proze anbisie pou le Morisien. Nou kone, fer 15 an deza ki PMSD ansam ek Travayis. Si mo pa tronp mwa, sa mem pli long lalians dan listwar di pei. Ladan, nou fer 5 an lopozision e nou gagn loner servi nou pei pandan 9 an o gouvernman. Fer enn lalians baze sir lasinserite ant le de parti. Mo fer ou rapel ki kan MSM kit gouvernman an 2011, la Maurice Hallett la kapav temwin. Kan MSM kit lalians an gouvernman an 2011, mazorite o parlman, li met an dout. Mazorite gouvernman o parlman, li met an dout. E sa lepok la, mo krwar mo Brezil. Diferans ler, bel diferans ler. Mo telefonn kamarad prezidan Maurice Hallett. Mo dir, "Maurice, ariv ki ariv, pou le meyer ou pou le pir, nou soutenir nou alie Parti Travayis, parski nou alie sa, nou dan gouvernman ansam e nou pa pou les zot tonbe, mem si arive ki nou perdi nou mazorite dan parlman, nou pou res ek Parti Travayis, parski travay la pe fer e travay la bizin kontigne." Se sa lasinserite. Kan nou sinserite, kan travay bon, kan zafer bon, nou finn sinser dan lopozision. Kan gouvernman MMM ti pe kraz dizef, nou finn sinser. E nou finn sinser dan le moman le pli dir de sa gouvernman. Me nou vle, biensir, enn alians baze sir le respe mitiel, sir lasinserite, e sirtou, sirtou, sa pli inportan ki tou, sir enn program komin, intelizan, dinamik, astisie, odasie pou sa pei. E se sa donk lavenir di PMSD, lavenir di parti e lavenir de not pei. Azordi donk, nou tourn sa nouvel paz la avek lantre maximum, masif de bann zenn o parti. Nou konn mintnan nou priorite. Nou konn mintnan nou lintansion. Nou konn osi nou program. Vwala azordi seki PMSD reprezante pou ou. Vwala nou anbision personel, me pou lepei. Vwala nou valer, nou bann vre valer. Vwala nou, Lil Moris, seki nou ti a kontan ete. Vwala Lil Moris ki nou apel de tous nos vœux. Vwala not avenir, vwala zot avenir. Mo fer enn apel azordi. Kontign soutenir nou. N'ayez peur de rien. Pa gagn per de rien, parski ansam, nou enn gran fors. Soyons déterminés dan nou lobzektif. E sirtou, nou fini sa parol la, soyons bann dign sikseser de Jules Guesnit et de Gaëtan Duval. Mersi.